Omo, see that boy wey dem dey call Wizkid, abi, okay, mo say man wey dem dey call Wizkid. I don't understand that man. Okay, fine. I don't know whether you quit music o, but I know say you no dey do music again. You no dey do shows again. So people wey dey do music, wey dey do shows, why you don't allow them make them prosper with it and all that? So why be the hate and all that? You no get hit songs wey you dey drop. You no dey nothing, nothing wey you dey do. Everybody, you just dey try to use voice or dey use Twitter to carry yourself. My guy, see, you be legend o for your prime, but see, no dey use old, na old glory. Everything about you right now na old glory. You don't do song anymore. You don't do shows. You don't, as in, e dey, okay, imagine, see your last this thing wey you drop. Whether na MM2, abi wetin dem dey call am. Diamond, Diamond, and the first is set to shine. All those ones wey you drop, none of them even reach. The one wey even make sense, na that one wey Zlatan even help you. Ibile, Oluwa Lori Shola, finish, my guy, forget. Okay. Wizkid, you see as dem dey tell you truth left, right and center for free. For free, na dem dey tell you the truth. Na only those people wey say dem be your fans, wey be say even if you do bad, dem say dem no dey see anything wrong. But dem want Davido fans to see something wrong on Davido for where and why, where e go dey happen like that? As all of una don bring the leg like that, na so everybody go take the follow up. Now, this guy wey come out dey tell you the truth, e lie. This guy e lie. Abi the Nelson wey be the former guy too, wey come out tell you the truth, e lie. Na only Sophia and her fans and that old woman wey dem dey call am say Kemi. Kemi wey go look for small pikin trouble, don forget say she too get her own children. She run. Na only you wan first dey do journalist. Journalist Kemi, you run go dey look for Davido trouble. One thing wey Davido tell you, na you wan take carry go meet Baba God for the time when he go call you. Yes now, because you refuse to let go, you refuse to let Davido be, you refuse to let his wife be. No be even Chioma, na she even follow you do the beef o. Na you go follow Davido do beef. Davido tell you say, go look for who wan put oil for that place because he's too young for you. Wetin you dey look for am for? Abi you don first look for a papa finish, make he marry you as a friend, your friend wey be Davido mama kpai. Davido papa say lie lie, no be you, he no dey marry you. Now you take carry bad belle for where Davido dey. Till today, you refuse to forgive that young man and move on and face your own life. Then Sophia, dem na the one wey be say dem no dey take yeye say dem praise Chioma, and nobody tell Sophia say make e no go get the kind character wey Chioma get. Eh? Sophia, nobody tell you say no go get the character wey Chioma get. Once dem praise Chioma, you go quickly contact all your bloggers. You go begin to dey cry like what I don't know. Oh, dem don go praise Chioma again. Oh, dem don start again. Oh, and so all your bloggers go run come out like what I don't know. Fear, dem don start. Chioma sef, oh, Chioma, no, no, no. Davido, no, no, no. Davido. Wetin dey happen for that una life for una dey? Wetin dey happen? Una just sold una life, give am to hatred. Hatred take, even give the registration, carry certificate, top and put. Tell me wetin Wizkid dey hate his own fellow colleague for. Wetin? Wetin he see for where Davido body dey? Davido is now a married man. No time to argue with kids. Bam. This one say bam. Wizkid, dem say Davido don marry. E no get time to dey argue. Na you senior Davido. But right now, na you come dey act like the kid. Dem say Davido no get time to argue with you. And don't forget, na this one na e dey beat Sophia and her fans. Dem no dey take yeye say ever since Davido got married to his wife Chioma, there is a big difference. Yes, big difference o, for where Davido dey. If you just talk like that, na so dem go go dey look for fake house where Sophia go carry put for head. Dey drag Chioma, dey put Chioma, na him dey behind. Na him make Sophia go dey post house wey no be you. So na so Chioma still push Blessing CEO say make e go dey post house wey no be her own just because dem want to belong. Ever since Davido got married to his lovely wife Chioma, the hatred wey Wizkid get for where Davido dey come pile up, come increase. Davido collect Chioma from you. Na you be wan marry Chioma, Wizkid. Wetin you dey find for where Davido dey? Everything about Davido just dey bite you for body, dey bite you, dey bite you. Abeg, make una enter una house. Obio! What's going on, man? In Atlanta? No, in Nigeria. Oh man, weren't you here the other day? Yeah. Hey, I need a wire for 4 billion naira. And for real, for real, for real, for real. 4 billion? Whatever, 4, 5, 10 billion. What's up, baby? We over here talking about how big you are. Hell yeah. Bro, you know when I met him, first day I met him, I'm like, who is this guy? So I was like, who are you? He says, I'm the Justin Bieber of Africa. But later on, he did become the Justin Bieber of Africa. When I get back to Atlanta, let's get in the studio. Let's do it. Bro, David, y'all are two of my favorite artists, so I gotta hear the track. You can't be just talking, bro. It's gotta happen. So my correct correct people, una don see the set of people wey be say dem love Davido now. Shebi, no be only Nigeria, no be only African na dem come love Davido, because the Nigerians wey love Davido, Wizkid o, Sophia o, Kemi o, all of una, una say na buy Davido buy them. Okay, now una still buy these American people give Davido, make dem dey like Davido. Una mind dey no go touch ground for this hate wey una carry put for una mind o. Right now, Sophia, your bloggers dey open mouth dey say 30 BG na 30 bingo. E don tey when e dey call them like that. So Sophia, your team now na suffering, because your name stand for suffer. Suffering o. Suffer, suffer no good o. E don make them go dey post fake house. So where Wizkid? Wizkid, you come out now dey call Davido name. Your FC people start for failure. So now na be the failure. Failure now wey carry you go hit you put for inside house wey dey pain you. Make e suffer pain you. No be Davido carry failure go give you. You don fail, you don fail. So go and do concert to revive back yourself. Go and do show. Drop gbedu music. You say you no dey drop. Say you don already enter house. Kukuma enter inside your house in peace. You come and dey discredit Davido with a Puma endorsement. Ngwanu come on, make una come hear. My correct correct people in the building, make una no forget say na Saturday we dey, weekend. Happy weekend to all of una. Make una no vex. Make una dey share this video. Abeg, make una click on the like button. And God go dey bless una for me, nyafo nyafo. As I go read this update for una, dem say breaking news, breaking news. Puma adds Davido an extra 2 million to the initial $10 million. Na dollars wey dem call, no be even naira. They gave him for a brand deal as he beat Rihanna to become the most influential Puma brand ambassador. I never read finish o. Where the suffering, suffering people, suffer, suffer, be na wetin una be. Una don hear wetin dem dey talk now. Say Puma gave Davido 2 million to add to his $10 million wey dem don first pay am, adding up to $12 million wey dem pay am as a brand ambassador to Puma. Say because Davido, within 24 hours, Davido don sell everything out. Hey, Jesus Christ, o. This grace. Una don carry Sophia pikin, pray, pray, pray. Na lie. Make una stop to dey use Sophia pikin dey cover face. Because una hate Davido, that one na for sure. Everybody know am. And una want to force another person pikin wey una no born. Una no be Davido papa, una no be Davido mama. Una dey force Davido to come and marry una Sophia. Why una no carry una senior brother give Sophia to marry and then let peace reign? Una say, eh, eh. So una go dey drag Davido every day by day. Una even dey drop am for una headquarter comment section. So una go dey drag Davido as Davido no marry Sophia. If una lie, I go bring am come outside. And I don't even have to, because people dey waka dey see una comment. But anyways, let me continue the reading. Puma made almost 20 million in less than 24 hours from the sales of their new collection with Davido. You see Davido, grace follows him everywhere. Moral lesson: with millions of dollars, will you talk carelessly? Wizkid o, Sophia o, make una gather all of una fans, una dey hear. Puma is so proud of Davido. They made over 20 million for giving Davido the brand ambassador deal. Wizkid, if na you dem give, by now, maybe na only 10 shoe dem for sell. If dem even fit sell 10, eh? E go be just, because nobody go know say Poma give you endorsement. They will not see it, they will not hear, and your fans na only to dey go dey type under comment section. Dem no sabi dey promote you. Dem no dey do nothing. Eh? Then the Sophia people, dem no even get shishi, shikbam, kobo. They don't even have to go dey buy anything. Eh? You no dey see the way wey be say May fans dey do for am. I mean, una no dey see Korobidi fans. Una no dey see am. Una fit do that kind thing for una Sophia. No be only to dey just dey do type, insult Davido, insult Chioma, na una dey fit dey do. Abeg, make una go enter una house. And I'm talking to the people that is doing that same thing. Yes. Make una come o. Una Wizkid, una favourite Wizkid, dey vex say dem dey call Davido 001. Say Davido na 001 for im house. Wizkid, you a big liar. Davido na 001 for everywhere. This one na e go hit you, e go pain you well well, because Davido is 001 worldwide. Na you sef will not even know wetin dem dey call MC. E never too tey when I know. Na so so fight, fight, fight wey your fans dey go dey fight under comment section. Later dem go come out, peace of mind want to finish SCP. Peace of mind no finish una again. Hey, hey, hey. Sophia people be the one wey go come out. Dem go say, you see anybody wey drag Sophia? Na so una carry una mouth do cho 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 cho. Na so dem drag Sophia from upstairs. Ikokoroko for posting another person house. Hey, disgrace wey pass this one. Where e for come reach now? E dey for up, up yonder. Dey look for who wan bring am come down. Ah, God forbid. Na that up wey e dey, na go there e go go hang for the air. Wizkid, dress closer. Come see how dem take dey do deal. Come see the way wey dem take dey do marketing. Come make Davido teach you how dem dey take dey do ambassador. No be mouth, no be cho cho cho. Crazy. See that? It's plenty. Hoodies, full track match sets, t-shirts, track pants. You know what I'm saying? When it gets cold, shorts. If you're on vacation, you feel me? Everything is on point, so make sure you get to it. We outside. Right here. Let me get one right here. Oh. Hey, what's going on? Maybe one right here. You see as dem dey run show, you don see as dem dey run business, no be cho cho cho. Wizkid come out dey talk say Davido don know how to sing. Chai, people don suffer, no be small. Davido don know how to sing. If they put your song, they put Davido own, which one person go first of all rush get up go dance to? Eh, Wizkid. This your Grammy wey you carry wey dey deceive your head. Eh, you don go win Grammy by yourself. No be you and the Rihanna go win the Grammy. Abeg, make you carry that your hatred enter house o. You hear now say even Davido do the deal more than Rihanna. Rihanna no jealous. Ladies and gentlemen, the man of the Ladies and gentlemen, the man of the You feel very comfortable. You know, we got the Davido Puma collection shoes, the tracksuits, amazing, just hoodie. You feel very comfortable. 10% off, so don't say Davido didn't do anything for you. I ain't 10% off. Let's go, let's go, let's go. David, you know, there's another question that everybody's asking about. Everybody's counting down to that fifth album. Yeah. You know, we see all your videos, dripped in Puma, on the jet, worldwide performing, and they're going tonight, 10% off. So don't say Davido didn't do anything for you. I ain't 10% off. Let's go, let's go, let's go. Davido, thank you for giving those people 10% off. Yes. Una see as Davido sit down for there, everybody know say Davido sit down there. If na Wizkid na him go there so, that his shoulder, when he go carry am go keep for up, he even come get a shoulder pad. That is to tell you that arrogancy is not a good thing. Arrogancy go just come, e go just carry you like the way when the erosion dey carry person house. E fo, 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 fo. Now, so this will teach you a great lesson, Wizkid. Una see the way they crest the name put Puma Davido. Puma is so proud of Davido for this great deal. And see Davido cousin dey support am for e business. Why Wizkid family dey support am for saga? Like this, I go drop the video here. Thanks for watching. Bye, guys.